Abraham hte Karai Kasang a lapran na ga sadi ngu ai ga baw kata hta, Abraham hpe Karai Kasang matut tsun ai lam gaw, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga et, ngu ai ga sadi rai nga ai. Ndai lam gaw Abraham a ban prat na dinghku ni a matu sha n rai. Abraham a matu mara yawng a ntsa tawn da ai ga sadi re ai lam hpe mu mada lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 7. Hpa majaw nga yang, Abraham a aru arat ni, Egutu mung kaw e shaning 400 ning jan mayam yam hkrum nga ai hpang, Karai Kasang gaw Abraham hpe jaw da ai ga sadi hpe dum wu ai re majaw, Israela amyu masha ni hpe hkye la nna, shi a ga shaka tawn da ai lamu ga de woi wa sai. Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe jaw ai lamu ga gaw, shi hta sha kamhpa, kamsham nga yang chyu sha grin nga na lamu ga, shi hta kamsham nga ai ni chyu sha amyu tai ai lam rai nga ai. Ru mat wa ai laika daw kaba 19 daw kaji 20. Dai majaw, amyu mungdan hpe gaw gap sa wa ai shaloi, Karai Kasang a shaga la ai lam hpe hkungga lara manu shadan madat mara hkan sa na matu ahkyak nga ai. Chyeju daju tai lu na matu mung n loi ai. Dai chyeju hte ging dan ai hku asak hkrung yang chyu sha, Karai Kasang a hkaw ahkang jaw yang chyu sha byin tai wa lu ai. Dai ni anhte amyu sha ni mung, chyeju daju tai na ahkang, amyu kaba tai wa na matu, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam, dai chyeju hte ging dan ai hku asak hkrung yang chyu sha, Karai Kasang ahkang jaw ya na re hpe kamsham nga ga. Anhte a n hkru ai myit gasat arawng alai ni hte, Karai Kasang hte nhtan shoi ai asak hkrung lam yawng hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpe kamsham let, shi a ga sadi hpe kamsham nga yang chyu sha, amyu mungdan hpe aloi sha gaw gap la lu na re. Nambat kaba lahkawng hta, amyu hte mungdan gaw gap na, tengman dinghpring na mung ahkyak nga, ngu ai ga baw hte n-gun chyawm la ga. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai hkrun lam hta, tengman dinghpring ai asak hkrung lam mung ahkyak nga ma li ai. Ga shaka dingsa hta e, tengman ai lam hpe sharun ai shaloi, tara law law hte hkang da ai lam hpe mu mada lu ai. Ru mat wa ai 20, Jaw Jau 19, tara jahprang 22 ni hta, dai tara law law hte hkang da ai lam gaw, Karai Kasang hpe sadi dung kamsham nga na matu hte, amyu mungdan hpe woi awn ai a shadawn jit na mung re ai lam hpe mu lu ai. Tut na myihtoi Amo gaw, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga, ngu nna, tara rap ra ai lam hpe tatut jai lang na matu n-gun jaw da nga ai re. Amo daw kaba 5 daw kaji 24. Yesu Hkristu a tengman ai lam hpe sharun ai lam gaw, tinang tengman ai wa tai mayu ai a majaw, manang wa hpe mara madi madun ai, dawdan jeyang ai lam n rai u ga. Tsawra ai myit hte jahkum jasup jai lang na matu sharin ya nga ai re. Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 31 kaw na 38 htum hkra. Yesu Hkristu hpe kamsham ai wa gaw, hkalem hkalau, masu magaw, manawn masham, tsaw ai nem ai ngu ai shadawn jit na hpa mung n nga ai, myit san seng let tengman lam hpe manu shadan gaw gap nga ai. Dai majaw, tengman ai ngu ai gaw, shinggyim masha shada da matut mahkai mahkri shawn asak hkrung ai lam a kraw lawang kata na arawn alai hpaji hpe manu shadan let tatut jai lang ai asak hkrung lam re. Dinghpring ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte mahku mara kanawn mazum ai wenyi makam hpum da hte seng ai lam rai nga ai. Abraham gaw Karai Kasang hpe kanawn mazum ai shaloi e, kam ai ngu ai makam hte kanawn mazum ai. Abraham shi a makam masham a majaw, dinghpring ai wa ngu nna nawn ya hkrum sai re. Dai majaw, dinghpring ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte matut mahkai, mahku mara kanawn mazum ai lam a kraw lawang kata na arawn alai hpaji hpe tsun nga ai rai nga ai. Dai majaw, tengman dinghpring ai ngu ai lachyum hpe ginchyum dat yu ga nga jang, Pru mat wa ai daw kaba 20 kaw gaw Israela amyu masha ni hpe e, Mawshe hku nna, Karai Kasang jaw ya ai tara kanu 10 lam hta, tara kanu langai kaw na mali du hkra gaw, Karai Kasang hte matut mahkai mahkri shawn ai wenyi makam masham hkunda hpe hte seng ai, dinghpring ai lam hpe tsun nga ai rai nna, tara kanu manga kaw na 10 du hkra gaw, shinggyim masha shada da matut mahkai mahkri shawn kanawn mazum ai shaloi na, tengman ai lam hte seng ai, sharin achyin ya ai, npawt hkri dun rap ra tara rai nga ai law. Nambat kaba 3 hta, amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta shakut shaja galaw ra ai lam ni ngu ai ga baw hte hkyen lajang da ai. Ndai ga baw gaw, ramma ni hpe n-gun gang mayu ai lam mung re ai, anhte tsawra ai ramma ni hpe lajin mayu ai lam ni mung rai nga ai law. Ndai ga baw kaba 3 hta e gaw, lam manga hku na, anhte jawm n-gun la na lam hta, chyoi pra san seng ai asak hkrung lam hpe gaw gap ai lam. Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai wa rai nga ai majaw, chyoi pra san seng ai asak hkrung lam hpe manu shadan gaw gap la ra ai. Nang hpa malu sha hta n hkrat sum hkra tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap ra ai. Hkristan dinghku shagu san seng chyoi pra ai, ngang kang ai dinghku hpe gaw gap ra ai. Shinggyim masha shada da garan ginhka ai lam n nga ai sha, maren mara ahkaw ahkang nga ai shara gaw, san seng chyoi pra ai, shinggyim uhpu nhpawng hpe gaw gap ai lam rai nga ai. Anhte a n hkru n hkra ai kyang lailen ni hte, Karai Kasang hte nhtan shai ai asak hkrung lam yawng hpe tawn kau da nna, Karai Kasang a chyoi pra ai ningja hpe shapraw ai gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam mung rai nga ai law. Nambat 2 hku na, kahkyin gumdin ai lam hpe gaw gap ai lam. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe hpan da ai shaloi, ayai aya dumbri dumbra re ai kaw na, kahkyin gumdin tsawm htap ai lam byin tai wa hkra hpan majang da ai re. Lamu ga n lu ai wam hkawm ai, htawt hkawm ai amyu kaw na mung, Karai Kasang a shaga la ai lam hpe hkrum nna amyu kaba shatai sai re. Anhte Kachin amyu sha ni hpe mung, jinat jaw ai amyu, jinat a mayam kaw na, Karai Kasang a lata la ai amyu tai wa sai re. Dai majaw, makam masham, amyu htunghking lam yam ni hta, nang grau ngai grau, shatan nhkan garan ginhka ai lam gaw, amyu mungdan gaw gap ai lam hta dingbai dingna byin shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hta, Madu Yesu Hkristu hta, myit hkrum kahkyin gumdin n-gun kahkyin ai lam hpe gaw gap nga yang chyu sha, n-gun rawng ai amyu, ngang grin ai amyu tai wa na re. Nambat 3 hta hpaji chye chyang kunghpan hkra gaw gap ai lam. Amyu mungdan gaw gap na matu gaw, hpaji chye chyang kunghpan ai lam gaw ahkyak madung rai nga ai. Hpaji chye chyang ai ningbaw ningla law law hpe shalat nga ai amyu tai ra ai. Grau nna ramma ni hpe Karai Kasang gaw, kaga asak pang ni hta e dawn jan ai hku na anhte hpe e galaw lu na atsam marai hpring hpring jaw da nga ai majaw, dai ahkaw ahkang kata hta hpaji chye hkra shakut shaja let amyu mungdan hpe gaw gap na lit lu ai ni rai nga ga ai. Hpaji chye hkra shakut ai ngu ai hta e, Karai masa hpaji, mung masa hpaji, sut masa hpaji, up hkang hparan hpareng hpaji ni hte kaga hpungtang hpaji ni, anhte sharin la mai ai hpaji law law ni hpe e kungkyang let, amyu mungdan gaw gap ai lam hta lahpa galai la na gaw, dai ni anhte ramma ni a lit rai nga ai law. Nambat 4, madu ahkang ya lu ai amyu re hpe hkrang shapraw gaw gap ra ai lam. Masha langai a prat rawt jat galu kaba wa hkra, tinang a prat, tinang a lam, tinang a gam maga hpe atsawm sha dawdan masat lu ai atsam ningja ngu ai nga ai hpe galoi mung myit dum ra ga ai. Nambat 4, madu ahkang ya lu ai amyu re hpe hkrang shapraw gaw gap ra ai lam. Masha langai a prat rawt jat galu kaba wa hkra, tinang a prat, tinang a lam, tinang a gam maga hpe atsawm sha dawdan masat lu ai atsam ningja nga ai, ngu ai hpe galoi mung myit dum ra nga ai. Ga shadawn, ngai gaw ngai hta galaw lu ai ahkang aya lu ai wa re, ngu ai lam. Nambat 2 hta gaw, ngai hta galaw lu ai atsam nga ai wa re. Ngai gaw kaga ni hte matut mahkai nna, magam bungli galaw lu ai atsam nga ai wa re, ngu ai myit jasat lam masum hte, tinang a gam maga, tinang hpajang lu ai atsam nga ai wa re hpe galoi mung myit dum n-gun la nga ga. Anhte langai hkrai gaw, Madu ahkang ya lu ai lam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang yang she, anhte a amyu, anhte a mungdan, anhte a lamu ga hte seng ai lam ni yawng hpe mung, Madu ahkang aya lu hkra woi awn lu na re. Dai majaw, Madu ahkang aya lu ai ramma, Madu ahkang aya lu ai amyu ngu ai hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang let, amyu mungdan hpe gaw gap sa wa ga. Nambat manga, lu ai n-gun atsam yawng hte ap nawng daw jau gaw gap na lam. Dai ni masha lawm malawng gaw, tinang a nga mu nga mai ai lam, tinang a galu kaba na lam hpe grau madung dat nna myit wa ai aten rai nga ai. Dai majaw, masha langai a prat hpe shi a asak hkrung lam hta gade ram manu dan ai, ngu ai lam hpe manu dawn ai, madu shadawn ai n re sha, masha langai hpe anhte yu ai shaloi, dai wa shi gade lu ai ngu ai, shi a lu su nga mu nga mai ai hpe e, manu grau shadan ai aten mung rai nga ai re majaw, anhte gaw lu su mayu ai, lu su ai lam hpe shingjawng wa ai, mawdaw kaja jawn shingjawng mayu ai, prat dep arung arai ni hpe e lang mayu wa ai. Ndai lam ni gaw shingjawng ai lam ni byin wa ai lam gaw, ja gumhpraw arawng aya gaw n-gun ja wa nna, anhte na makam masham gri gaw n-gun yawm wa ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, anhte amyu ni hkai ai kanu ntsawm hpe tawn kau da nna, kanu tsawm hpe marit ai, nga hkwi ma maumwi hpe e anhte amyu ni hkai ga ai. Dai zawn, kanu tsawm hpe marit ai nga hkwi ma n tai na matu grai ahkyak nga ai. Kanu ntsawm hpe kabai kau da nna, kanu tsawm hpe marit ai lam gaw, jahkring mi na myit pyaw lam, jahkring mi na awng dang ai lam a matu sha rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hte langai gaw, anhte shada da a matu, anhte lu lawm ai hta, anhte asak hkrung lam hta, anhte shada da a matu ap nawng daw jau na ahkyak nga ai. Lu ai n-gun atsam yawng hte arau pawn ba asak hkrung ai shakut shaja yang chyu sha amyu mungdan hpe e gaw gap lu na re. Hpungdim, Hkristu hta amyu de mungdan hpe gaw gap ai lam hta, anhte langai hkrai hpe shaga la ai lam, lata la ai lam, jai lang ai lam n bung ga ai. Dai shaga la ai lam hpe kamsham myit hte madat mara na sha ahkyak nga ai. Ru yak tsin-yam lam gade hkrum hkra tim, Karai Kasang hpe kamsham ai, tengman dinghpring ai asak hkrung lam hpe gaw gap ai lam gaw, hten run hten za mat ai kaw na bai gaw gap ai de, sum machyi mat ai kaw na bai awng dang ai de, myit masin ningma byin ai kaw na shamai la lu ai de, shabyin lu na lam a npawt rai nga ai law. Ndai lam ni hpe tatut hkrang shapraw gaw gap na matu, dai ni na ramma ni nan shang lawm ra nga sai. KBC gaw, Hkristu hta amyu de mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte masing jahkrat nna, shakut shaja woi awn nga ai aten hta, anhte ramma ni mung, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe galaw lu na ahkang aya, galaw lu na atsam jaw da nga ai hpe myit dum let, anhte a myit masin, kraw lawang yawng hte, n-gun atsam yawng hte, dai Madu a sasana amu magam bungli hta ap nawng daw jau sa wa ga law. Chyeju grai kaba sai. Wunpawng ramma ni.